tranquil as a poem, but raging within. You destroyed.